Пурне те сывлӑх сунатӑп. Пирӗн эфирта черетлӗ кӑларӑм, тӗплӗ калаҫу. Пирӗнтен, тен, сирӗнтен те нумайӑшӗ те пӗлмест те пуль, кӑҫал июнь уйӑхӗнче пирӗн республикӑшӑн тата Раҫҫейшӗн паллах питӗ сумлӑ пысӑк мероприяти иртмелле. Спорт пурнӑҫӗнчи чӑннипех те сумлӑ мероприяти. Ку вӑл Европа шайӗнче иртекен карате енӗпе чемпионат. Ҫавна май эпӗ пирӗн студие Раҫҫейӗн карате федерацийӗн президентне Вячеслав Александрович Тимофеева чӗнес терӗм. Сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх сунатӑп сире те. Мӗнле шутлатӑр, ку вӗт чӑннипех те вот эп пӗлнӗ тӑрӑх халиччен пирӗн Раҫҫейре ҫакӑн пек пысӑк шайлӑ карате енӗпе ӑмӑртусем пулман. Тӗрӗс калатӑр, Игорь. Ку Европа чемпионачӗ пирӗн панче, пирӗн панче кӑна мар, Россияра пӗрремӗш хут иртет. Кун пек пысӑк ӑмӑртусем пулман пирӗн панче. Пулнӑ 2001 ҫулта Санкт-Петербургра тӗнче чемпионачӗ. Унтанпа ҫук. Мана питӗ интереслӗ куракансене те, паллах, мӗнле майпа ҫак чыса пирӗн республика ҫӗнсе илме пултарчӗ? Май кунтан те пӗр пӗлтӗр мана Мельбурнра ҫак тӗнче карате конфедерацийӗн конгресӗнче вице-президент пулма суйларӗҫ. Апла пулсассӑн ман майсем пулчӗ хамӑр Российӑна, хамӑр хулана сӗнме, Европа чемпионат ирттерме. Халӑх сасӑларӗ. Халӗ ҫак чемпионат пирӗн патӗнче иртет. Александр Александрович, ку вӗт-ха питӗ пысӑк яваплӑх вӑл хӑвӑр ҫине илнӗ Ҫакӑн пек пысӑк шайри ӑмӑрту ирттерме унта, паллах, укҫи-тенки те кирлӗ унта, хӑват та кирлӗ унта, ушкӑнӗсем те, спортсменсем те кирлӗ. Ҫак тивӗҫлӗ шайра ирттерсе ма. Халь сирӗн мӗнле ҫӗмӗк йӗркелӳҫӗсем паллах пыраҫ ӗнтӗ? Мӗнле шайра пыраҫ вӗсем халь? Професси шайӗнчен каласассӑн ӑмӑрту ирттересси пирки пирӗн енчен йывӑрлӑхсем ҫуккӑ. Эпир ӑмӑртусем чылай ирттернӗ, пӗлетпӗр мӗнле майпа вӗсене ирттермелле. Йывӑрлӑхсем пирӗн пӗр, вӑл финанс енчен. Мӗнлесен тӗнче карате конфедерацийӗ, вӑл ытти тӗнчери спорт организацийӗсем пекех хӑш патшалӑх ирттерет, пӗтӗм финанс ыйтӑвӗсене вӗсене татса пама хушать. Пирӗн те татса пама лекет. Паллах, эп шанатӑп, пирӗн патшалӑх та, спорт министерстви те, укҫаллӑ ҫынсем те куна ӑнланас тесе пӗрле ниме пек ирттеретпӗр тесе шанатӑп. Тата мана савӑнтарать республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев кӑна пит тӗрӗс ӑнланать. Вӑл та пулӑшу парать тесе шутлатӑп. Паллах, вот тепӗр хут асилтерер-ха. Пирӗн ҫак Европа чемпионачӗ каратэнипе Шупашкарта кӑҫалхи июнӗн миҫемӗшӗнче? 14-мӗш, 15-мӗшӗнче иртет. Ӑҫта пулать Шупашкарта вӑл? Вӑл Спартак, Спартак спорт комплексӗнче пулать. Тин кӑна, кӑҫал кӑна ҫӗнӗ спорт ҫуртне хута ячӗҫ ҫав ҫуртра. Вӑл питӗ илемлӗ, питӗ Европа стандарчӗпе. Ҫавӑнпа та шутлатӑп, унта пирӗн ӑмӑрту лайӑх иртсе каять тесе. Паллах, Европа тенӗрен ҫав шай пирки каласассӑн ӑҫтан, камсем килмелле ҫак ӑмӑртусене? Кӑҫта карате аталаннӑ Европӑра, кӑҫта карате эсир ӑнланатӑр, карате паян пӗр верси кӑна мар. Тӗнчере чи пысӑк версисем вӗсем ВКФ верси те пӗри, тепри пирӗн верси, ВКЦ версийӗ. Тӑсса каласассӑн вӑл пулать Тӗнчери карате федерацийӗ тата Тӗнчери карате конфедерацийӗ. Унсӑр пуҫне ытти пӗчӗк версийӗсем те пур. Вӗсем, паллах, вӗсене пит шута илместпӗр. Вот ҫаксем икӗ конкурент, вӗсем Европа чемпионачӗсем, тӗнче чемпионачӗсем, континент чемпионачӗсем ирттереҫҫӗ. Пурте хӑйсем уйрӑм ирттереҫҫӗ. Уйрӑм ирттереҫҫӗ. Кӑҫта вот аталаннӑ пирӗн калӑпӑр, пирӗн пӗр енлӗ карате кӑна мар, пирӗн пилӗк енлӗ карате, пилӗк стиль пурте килме пултараҫҫӗ. Шутлатӑп килеҫ пуль тесе, халь сӑмахран эп пӗлетӗп, Италинчен кӑна 100 ытла ҫын килет. 100 ытла ҫын шутласа Шупашкара. Шупашкара. 100 ытла спортсмен, тренерсем, массажистсем, врачсем, мӗнсем. Пӗтӗмпе миҫе ҫынна кӗтетӗр кунта, миҫе команда пулмалла пек? Ну, кӑшта, вот каларӑм-ҫке, кӑшта аталаннӑ та кӑшта тата ман пӗр япала мӑн Эп халь пӗлетӗп, Англинчен команда килет, Ирландинчен команда килет, Германинчен команда килет, Сербинчен команда килет, пӗлетӗп. Ыттисем те халь хускалаҫҫӗ пуль шутлатӑп. Но анчах та халь самант ҫам пулса карӗ. Украинӑпа вӑл ҫыхӑннӑ хӑвӑрах пӗлетсӗр. Эп пӗртак шикленетӗп. Кӑштах йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ. Европӑри политиксем хӑйсен спортсменсене чарса лартмаҫҫӗ тесе. Пек хӑрушлӑх та пур. Пур. Ну, тем мар ӗнтӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле йышӑннӑ пулсан, ҫавах та вот мал ӗмӗтлӗ, малкурӑмлӑ спортсменсем политикӑна ниме пӑхмасӑр вӗсем ҫав-ҫавах маршрутпа килеҫҫех. Паллах килеҫ, паллах килеҫ, мӗнлесен Российӑна хисеплеҫҫӗ паянхи кун. Российӑна юратаҫҫӗ. Пирӗн Россия спортсменӗсем тӗнчере ҫӗнтереҫҫӗ. Эпир е пӗрремӗш, е иккӗмӗш, е виҫҫӗмӗш анса курман юлашки вӑхӑтра. Эпир авторитетлӑ каратистсем хушшинче. Ҫавӑнпа вӗсем пирӗн патне килсе курасшӑн. Килсе курасшӑн тата ҫӗнӗ, ҫӗнӗ республика, ҫӗнӗ хула, Шупашкар. Вӗсемшӗн, паллах. Вӗсемшӗн тӗлӗнмелле. Вӗсем калаҫҫӗ, питӗ килсе курас килет, анчах та пӗр йывӑрлӑх кӑна пур сирӗн патне килме, килесси. Ҫул. Мӗнле килмелле? Мускава самолетсем вӗҫеҫ, Шупашкара тӳрмен самолетсем ҫук. Ну, самолетсем пӗчӗк самолетсем ҫав пуль. Пӗчӗк самолетсем тата тӗнче шайӗнчи аэропорт кунта пирӗн патӗнче ҫук. Европӑра поездпа ҫӳреме хӑнӑхман. Унта хӑнӑхнӑ. Хусан килеҫ пуль ӗнтӗ. Хусан урлӑ килекенсем пулаҫҫӗ. Ну, ҫавӑн пек ӗнтӗ килеҫҫӗ. Йывӑрлӑхсем ҫул йывӑрлӑхӗсем кӑна. Ытти йывӑрлӑхсем ҫук. Вячеслав Александрович, ҫак Чӑваш Республикин чысне Европа чемпионатӗнче камсем хӳтӗлӗҫ? Вӑл шутра чӑваш ачисем те пур. Халӗ тин кӑна Россия чемпионачӗ иртсе карӗ. Эпир Российӑн тӗп командине икӗ ӑмӑртура суйларӑмӑр. Россия кубокӗ пулчӗ вӑл Саратовра иртсе карӗ пӗлтӗр ноябрь уйӑхӗнче. Тата халь эрне каялла 18-мӗш, 19-мӗш, 20-мӗш апрельте Шупашкарта ҫавӑнтах кӑҫта Европа чемпионачӗ пулать, Россия чемпионачӗ иртсе карӗ. 850 ытла ҫын хутшӑнчӗҫ. Вӑл шутра чӑваш тӗлӗнмелле чӑваш команди 26 командӑран пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Вӑйлӑ ку. Вӑл вӑйлӑ, мӗншӗн кунта килес чӑн та вӑйлисем пурте командӑпа ҫӗнтересшӗн. Чӑвашсем ҫӗнтерни вӑл ят каять, чӑваш ячӗ каять Россия тӑрӑх, чӑваш вӑйлӑ каратистсем тесе пире кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та чӑвашри ачасем нумайӑшӗ Российӑн тӗп командине лекеҫ тесе шутлатӑп. Пырса курма пултаратӑр эсир те, пырса курма пултараҫҫӗ телекуравҫӑсем те. Вӑл вот тепӗр аса илтеретӗп пулать, 14-мӗш, 15-мӗш июньте хамӑрӑн Шупашкар, илемлӗ хулара, Шупашкарта, Шупашкарӑн хула варринче, Гагарин урамӗнче Спартакӑн спорт комплексӗнче пулать. Тавтапуҫ. Вот хальхи вӑхӑтра пирӗн карате ӑсталӑх шайӗ мӗнле Чӑвашра? Лайӑх тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен эпир Раҫҫейре ҫӗнтерӗпӗр пулсассӑн командипе. Ну, анчах та пирӗн уйрӑммӑн та ачасем ҫӗнтереҫҫӗ. Уйрӑммӑн та ҫӗнтереҫҫӗ. Эп шутлатӑп, эпир хӑват пур. Тивӗҫлӗ самантра, хӑват, тивӗҫлӗ шайра хӑват паллах пур тесе шутлатӑп. Тата пирӗн тренерсен, вӗрентекенсен ӑсталӑхӗ ӳсрӗ. Эпир хамӑр манче Шупашкарта кӑна лармастпӑр. Эпир ҫӳретпӗр тӗрлӗ-тӗрлӗ ӑмӑртусене, ӑсталӑх пуҫтаратпӑр, тӗрлӗ-тӗрлӗ семинарсем ҫӳретпӗр, ӑсталӑх пуҫтаратпӑр. Европӑри ӑмӑртусене хутшӑнатпӑр, тӗнчери Тӗнче ӑмӑртусене Мельбурнта питӗ вӑйлӑ ҫынсем тунӑччӗ, Австринче тата ӑҫта тунӑччӗ эсир унта? Пӗтӗм ҫӗрте эпир ӑсталӑх пуҫтаратпӑр, тӗнчере карате мӗнле шайра ӑна пӑхса тӑратпӑр, ҫав шайпа ачасене вӗрентме тӑрӑшатпӑр. Раҫҫей шайӗнче эпир мӗнле хамӑра туятпӑр? Лайӑх туятпӑр, лайӑх. Вӗсемпе эпир... Ытти регионсемпе танлаштарсан калӑпӑр. Вот тин кӑна каларӑм, эпир пӗрремӗш вырӑн илнӗ пулсассӑн пирӗн версипе эпир лайӑх туятпӑр хамӑра. Паллах, карате пӗр верси кӑна мар эсир пӗлетсӗр. Ҫавна калӑпӑр. Ытти версисем те пур. Ытти версисенче калӑпӑр пирӗн республика аталанман, шел пулин те, ытлашши аталанман. Пӑхатпӑр. Ҫынсем кирлӗ, специалистсем кирлӗ. Эпӗ пӗррехинче каланччӗ, карате вӑл кӑткӑс япала. Ӑна вӗрентме, калӑпӑр, кӑкӑра ҫапса эпӗ каратист, эпӗ вӗрентме пултарап тесе калама ҫук. Унта пулмалла ӑсталӑх та пулмалла, хӑвӑн кӗрешсе курни те пулмалла, хӑвӑн спортсмен та пулмалла, хӑвӑн тата педагог та пулмалла. Педагог пулмасассӑн эс калӑпӑр, ҫуралнӑ педагог пулмалла, сан ачасене юратмалла. Ашшӗ-амӑшӗсемпе сан ҫыхӑнура пулмалла. Вӑл питӗ кӑткӑслӑ япала. Ҫавӑнпа та карате вӗрентекенсене тупма, ҫитӗнтерме питӗ-питӗ йывӑр. Тавтапуҫ. Сирӗн пархатарлӑ ӗҫре ҫӗнӗ ӳсӗмсем, ӑнӑҫу сунатӑп сире. Тавтапуҫ сире те хавал туса кӗтсе илнӗшӗн, май панӑшӑн халӑха Европа чемпионатне курма чӗнме май панӑшӑн тавтапуҫ. Яланах эпир сире пулӑшма хатӗр, пире шанма пултаратӑр. Сывӑ пулӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн студире Раҫҫейӗн карате федерацийӗн президенчӗ, Тӗнчери каратэ конфедерацийӗн вице-президенчӗ Вячеслав Александрович Тимофеев пулчӗ. Чипер юлӑр.